Eru erfiðir tímar á þínu heimili? Eru erfiðleikar í hjónabandinu? Hvernig væri þá að skilja við beljuna? Alveg hverja viku sér þú bönnin en hinar viku þar kemur á tjarnum! Þú getur komist í bíó, þú kemst í golf, þú getur hitt félagana, þú getur sötlað í bjór og þú getur farið á beit. Ég er að segja þér að lífið miklu betra fráskilin. Samtök fráskildra feðra með strípur.